Ай! Мен Азат. Жүр, шар жаққа ойнап келесіз. Бір осындай ледерді ойнайыз де. Так, ұрсыл жақта ойнайыз. Оу, шен, бейте шен. Без дачы бергілі, менде байда жоқ. Матчы лейтенант Мединов, Амир Айдар. Эй! Қандайсың? Клоун менен таныс жай бар біле? Жоқ. Біз табамыз. Эй, терезен жап. Жи, уақыт тас қалды. Эх, убатты тын аштыдың.